Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál husu ba PNTL atu halo patrullamentu no vijilánsia ho rutina iha fatin hirak ne'ebé identifikadu risku. Kinta-feira ne'e, membru Komisaun B, Deputadu Natalino dos Santos hato'o kestaun ne'e liga ho kazu inan ho oan feto ne'ebé hetan dezastre bainhira duni tuir autór ne'ebé na'ok telefone iha kuarta-feira kalan, loron 22 fulan Maiu tinan ne'e, iha área Praia dos Coqueiros, kuaze tuku 8 liu. Tanba ne'e, hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia husu ba Komandu PNTL atu fó sansaun suspeitu sira tuir lei ne'ebé vigora, nune'e ba futuru labele akontese tan, tanba hahalok ida-ne'e krime organizadu. PNTL, Komandante Jerál, Komandu PNTL, atu oinsá atu haree, halo vijilánsia, tau atensaun ba fatin-fatin sira ne'ebé identifikadu, fatin sira ne'ebé rawan, hanesan fatin ne'ebé maka ema sempre utiliza hadau telefone, uza modus oioin, i bolu ba sira para atu bele tau atensaun, i kontrola másimu, i patrulla tenke ser rotativa, labele patrulla lalais, entaun husu ba polísia PNTL, seguransa, atu haree atensaun ba situasaun ne'e, i situasaun ne'e ita haree katak, mas graças a Deus katak rona informasaun sira kaer tiha ona autór ne'e, i husu para atu fó sansaun ida ba ema ne'ebé autór sira-ne'e, hodi nune'e ba futuru ema seluk mós labele halo tuir ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u husu para investigasaun la'o. Ita haree katak situasaun ne'e ita haree hanesan modus krime organizadu iha fatin-fatin ne'ebé ke halo populasaun sira pániku. Deputadu Natalino mós kontinua apela ba polísia atu mantein seguransa ho orden públiku, oinsá mak bele prevene situasaun no labele fó ameasa ba investór sira husi estranjeiru ne'ebé mai investe iha rai-laran. Apelu ba polísia mak mantein seguransa ho orden públika i atu haree situasaun. Tanba sá mak situasaun ne'e akontese? Uluk ita rona iha lampu merah, iha lampu merah, lampu merah sira-ne'e sempre ema para hadau, hadau telefone. I agora mosu fila fali ona. I akontesimentu agora kalan ne'e triste tebetebes. Tanba ida-ne'e ita enkoraja nafatin ita-nia sidadaun sira atu hakmatek i labele halo situasaun hanesan ne'e, orsida ita labele dezenvolve ita-nia rai. I ita-nia ema sira turista sira, ema sira investór sira atu mai ita-nia rai mós sira sente ta'uk tanba situasaun sira-ne'e. No iha mós kronolojia husi kazu refere, ne'ebé jornalista sira asesu katak, vítima ho nia oan feto duni tuir na'ok-teen ne'ebé na'ok telemóvel ne'e, husi kedan área Kampung Alor to'o tasi-ibun Praia dos Coqueiros, maka akontese asidente. Bainhira suspeitu na'in-rua ne'e halo agresaun fíziku hasoru vítima, ne'ebé duni no hakilar na'ok-teen refere. No husi akontesimentu ida-ne'e, vítima na'in-rua ne'ebé nu'udar inan ho inan, inan hetan asidente grave, ne'ebé daudaun ne'e iha hela Hospital Nasionál Guido Valadares, enkuantu nia oan feto ho naran Netusia Fangidai, ne'ebé sei ho idade menoridade, la konsege salva vida. Portantu, ekipa konjunta PNTL kaptura ona suspeitu na'in-rua iha kinta-feira loron 23 fulan Maiu ne'e, iha área Manleuana, Dili, kuaze tuku 9 dadeer oras Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.